Pasti yang satunya buat Mimin ya? Iya dong. Oke. Buruan ya, Bang. Bentar dong. Putih. Ada Babe. Babe sudah tahu belum? Tahu apaan lu? Keramik yang dikontrakan Baratna ada yang pecah, katanya. Keramik yang mana? Keramik yang di ruang tamu. Oh, ya udah. Makasih ya infonya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Iya. Pak Haji, kopi. Iya, bentar ya. Tis, kenapa lu kagak angkat teleponnya? Dari nomor nggak dikenal. Iya, angkat aja. Kali aja dia mau ngojek. Halo? Iya, ini siapa? Penawaran kartu kredit. Aduh, maaf Mbak, saya nggak tertarik. Siapa, Tis? Sales kartu kredit. Lu kenal? Ya nggak kenal tuh. Iya, kalau kagak kenal, kenapa dia tahu nomor HP lu? Si Pak. Ya. Mau cari apa, Mas? Jualan kayak gini, Pak. Waduh, kalau ini stoknya lagi kosong. Stoknya lagi kosong apa emang nggak jual? Iya, lagi kosong. Coba Mas tanya ke toko yang lain. Ya deh, ya. Makasih, Pak. Ya, sama-sama. Mau servis, Mas? Enggak, Mas. Saya mau nambangin. Kenapa nggak langsung dibawa masuk aja? Saya mau nanya dulu, Mas. Wah, bikin capek. Yang mau ditambah angin empat-empatnya? Enggak. Satu aja, Mas. Sebelah kanan tuh. Mimin mana, John? Mimin mana, John? Apa sih lu, John? Brother John. Mimin mana, Brother John? Aku nggak tahu, cuy. Kamu ngapain sih nyariin Mimin mulu? Bukan urusan lu, Brother John. Nggak sopan kamu, cuy. Biarin, Brother John. Kamu manggil Brother John sopan apa ngeledek sih? Sopan. Sama ngeledek, Brother John. Jambak nih. Bang, cari apa, Bang? Jual yang model begini kagak? Oh, tunggu bentar ya. Coba lihat. Yang modelnya persis kayak gini nggak ada, Bang. Tapi yang mirip-mirip ada. Kayak gimana bentuknya? Tuh, lihat belakang. Mirip kan, Bang? Bentar ya, saya telepon orangnya dulu. Halo, Mbak Ratna. Iya nih, yang sama persis nggak ada, tapi yang mirip-mirip ada. Gimana? Saya beli aja. Oh, ya deh, ya udah. Saya ambil deh, Bang. Mau berapa kotak, Bang? Nggak sampai sekotak, selembar doang. Woi, woi! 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 Wah, Maret. Ya elah. Woi! Woi! Ya elah, Maret gimana nih? Ini nggak bisa hilang lagi. Aduh, gawat deh. Ya. Kenapa Selamat. Bang Udin, ini Bang, mobil Bang Opik baret tadi kesenggol motor. Iya. Tis, kenapa lu kagak angkat? Dari nomor nggak dikenal, Pak Haji. Iya. Tis, angkat aja. Kali aja pelanggan lu. Males. Ntar dari sales kartu kredit lagi. Iya. Waduh lecet. Ya. Aduh, saya hilang lagi. Aduh. Wow. Ngapain lu? Ini Mas Pur, mobilnya Bang Opik, baret. Tadi kesenggol motor. Motornya ugal-ugalan. Itu harus buru-buru lu ilangin lu, Mot. Jangan sampai Opik keburu tahu. Iya, makanya itu Mas Pur. Cara ngilanginnya gimana? Pakai kompon poles. Ntar juga hilang itu. Di bengkel motor biasanya ada yang jual. Mas Pur, jangan nakut-nakutin. Gue ngasih tahu, bukan nakut-nakutin. Emang harganya berapa? Mahal gak? Dulu terakhir beli gue 5 ribuan. Ntar lu taruh ke kain kering, terus lu poles. Ntar juga hilang. Yaudah yuk, anterin gua ke bengkel motor Mas Pur. Wah, sorry. Gue mau nyari Mimin. Mas Pur, Mas Pur. Ya elah. Assalamualaikum. Mbak Ratna. Waalaikumsalam. Udah Bang Ojak? Udah. Boleh saya lihat keramiknya? Bisa dipasang sekarang, Bang? Bisa, saya juga udah beli semennya. Cuman yang nggak ada sendok semennya. Ya, terus gimana? Gampang, ntar saya pinjam aja sama tetangga. Saya pamit dulu ya. Kasih Bang Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Iya. Min. Min. Lu ngagetin gua aja, John. Lagi ngapain kamu, cuy? Gua lagi ngilangin baret itu, John. Kamu yang baretin, cuy? Bukan, John. Jadi gini, John. Tadi gua diminta tolong sama Bang Opik. Suruh ngisin ban anginnya tuh yang kempes. Pas pulangnya tuh gua diserempet motor. Di sono, no, di jalan sono. Nah, pas gua cek, malah baret kayak gini. Cuy, kalau dalam begitu mah nggak bisa hilang pakai begituan. Terus pakai apa, John? Itu mesti dipoles, dicat ulang, di bengkel reparasi. Bu, mahal dong, John. Yo, belum nanya udah bilang mahal. Yaudah yuk, anterin gua ke bengkel sekarang. Ayo. Udah helm.